Елордада IT технологияларды қолдануды үйрететін алғашқы 300 орындық балабақша ашылды. Яғни бүлдіршіндер жаңа құрылғылар мен робот жасауды 4-5 жастан бастап игереді. Аталмыш мекеме американдық STEM білім бағдарламасы бойынша Оңтүстік Корея мамандарымен бірлесе жұмыс істейді. Елімізде алғаш ашылып отырған бұл балабақша басқа мектепке дейінгі мекемелермен өз тәжірибесімен бөлісіп, республика бойынша тәрбиешілерді оқытумен де айналысатын болады. Сондай-ақ республикамыздағы тәрбиеші оқытушылар Оңтүстік Кореяға барып, білім алуға мүмкіндік алады. Мамандарды біз бір ай осында оқытып, әрі қарай енді шетелге алып, сол жақты оқытамыз. Олар өздері сол оқу нелерін бәрін, қаражаттарын бәрін өздерін мойнына алып отыр. Ол шығаратын заводтарды барып көріп, сол жердің мамандарымен танысып, солардың жолдарының нелерін бәрін оқып, біліп, сонысын барып, осы жерге келіп, балабақшаларда сондай жұмыстар жүргіземіз. I admire and respect your education system. Біз әкеліп отырған жаңа бағдарлама IT мен инженерияны қамтиды. Қазақстандық балалар өте ақылды, потенциалдары жоғары. Оқыту қиын болмау үшін 4-5 жасар бүлдіршіндерге түсінікті оңай тілмен жазылған оқулықтарды қолданатын боламыз.